Tere! Kas sina kasutad turunduses täna e-meile? Kui ei, siis sa peaksid. Sest e-mail on täna kõige efektiivsem kanal, mida interneti turunduses kasutada. Miks? Esiteks sellepärast, et e-mail jõuab inimestele kohale. Võtame võrdluseks näiteks sotsiaalmeediakanalid versus e-mail. Kui sa saadad välja postituse või teed postituse sotsiaalmeediakanalis näiteks Facebookis, siis Facebooki sõnum jõuab reeglina kohale ainult 2-6, heal juhul 10%-le sinu fännidest, kui see ei ole saanud väga head engagementi. Kui sa saadad välja e-maili oma listile, siis e-mail läheb listi kohale igal juhul, kui sinu e-mail on loomulikult terve ja e-maili aadressid on kehtivad. Aga see e-mail jõuab inimestele kohale. Seda, kas inimene teeb seda e-maili ka lahti või avab selle e-maili ja hakkab seda lugema, see on juba sinu enda teha, kui hästi sa oskad e-maili turundust teha. Aga e-mailiga on selline hea omadus, et e-mail on e-maili turundus või e-mail on siis kanal, mida sina ise kontrollid. Sotsiaalmeedias sa ei kontrolli seda, kui palju teil inimestele sõnum kohale läheb ja nii edasi ja nii edasi. Et e-mail on juba ka sellepärast vajalik. E-mail on aken suhelda oma potentsiaalse kliendiga üks-ühele. Sotsiaalmeedias sa seda teha ei saa. Ehk siis sa saad olla väga personaalne ja personaalsus on täna see, mis ettevõtteid väga edukalt edasi viib. E-mail võib olla müügikanal, e-mail võib täna olla turunduse kanal, e-mail võimaldab sul turundust täna automatiseerida ja tal on veel lisaks väga häid omadusi. Aga see, kuidas e-maili turundus teha ja millised strateegiad seal taga on, seda peab juba teadma, mis tulemusi toovad. Igal juhul e-maili turundusest me räägime e-maili workshopis juba järgmisel nädalal, 4. oktoobril ja ma kutsun teid kõik osalema.